Dap, Dap, kenapa Dap? Sorry. Dap, kenapa Dap? Dap, kenapa Dap? Aduh. Dap, Umi kenapa ya ada kejar-kejar ya? Mungkin karena bajunya kuning hitam kayak ratu lebah. Hai Permasurya, Owe punya hadiah buat kamu orang. Ah, hadiah apaan? Emang ulang tahun? Oh, tunggu sebentar. Beliau sebentar lagi akan datang. Siapa sih yang datang? Lagi pada nungguin siapa sih? Nungguin pangeran. Oh. Jadi orang. Pangeran. Kanda gimana bisa pulang kok lewat belakang nggak lewat depan? Tadi pintu belakang nggak dikunci. Ya udah ya lewat situ, takutnya ada maling. Sebentar, saya ingin berbicara. Untuk adikku tersayang, Arya Tebing, maafkan aku karena semua kesalahanku yang telah bersifat sombong dan angkuh kepadamu dan telah menuduhmu. Dan untuk Adinda, terima kasih telah menanti kepulanganku dengan setia. Yang kau lakukan bukanlah sebuah pengkhianatan, tapi adalah pilihan yang tepat. Dan aku sadar, kesombongan dan keangkuhan itu bukanlah sifat yang baik. Nih ada asisten saya. Dia paling jago nurunin segala macem. Ngapain tuh? Bacain mantranya. Buk, buk, kemplak, kemploy, ding, blang, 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 kamploy, blang, blang, kambing, kemplak, lakuda, kampin, amploy, ding, blang, blang, komplek, hoi, bang, kamploy, hoi, blang, kanding, kemplek, blang, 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 komploy, blang, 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 blang. Denger nggak bunyi apaan itu? Apa tuh? Bunyi apa? Perut saya belum makan ini. Saya kira bunyi hujan emas. Bentar lagi. Berapa lama lagi ya? Coba lihat di map. 2 menit. Oke. Sesuai aplikasi ya. Sepertinya itu suara geluduknya. Geluduk mulu nggak hujan-hujan. Artinya duduk mulu nggak jajan-jajan. Itu hujan emas, hujan emas. Ayo kita lihat. Ini dia. Sono, sono, sono. Ayo. Hujan emas. Masih jatuh dari langit, Reza. Dukun benar-benar sakti. Iya pastinya dong. Bisa membuat hujan emas. Ya Tuhan, kenapa hujan emas di istanaku? Ada apa ini? Ayo, cepat, bantu ibu mengumpulkan emas ini, cepat, Nak. Mau lagi? Mau lagi? Cepat, ambil semua emasnya dan kumpulkan. Kumpulkan semua emas-emas ini, Sarah. Stella, cepat. Kembalikan emas-emas itu. Hujan emas ini turun di istanaku, berarti ini milik kami. Kalau sampai ada yang mengambilnya, akan kupecat kalian semua. Cepat, Sarah. Dasar Raja Rakus. Iya, masa jatuh dari langit pun kita nggak boleh ngambil sedikit. Kalian ngomongin kami ya? Sekarang aku menjadi raja paling kaya sejagat raya. Harta kita berlimpah. 7 turunan harta kita tidak akan habis. Aku tidak hanya meminta hujan emas kepada dukun sakti itu, tapi aku meminta agar aku diberi kekuatan. Setiap benda yang aku sentuh akan menjadi emas. Wow! Kalau itu terjadi, kita tidak perlu dukun untuk menurunkan hujan emas. Tapi Kakanda bisa membuat emas itu sendiri. Kita kaya raya. Aku cantik gak pakai ini? Emasnya cantik. Tapi Mendingan kita lanjut lagi. Emas kita semakin banyak. Maaf ayah, bunda, salah mengganggu. Ada apa anakku? Meminta perhiasan sebagai pengganti perhiasan yang sudah kau berikan kepada para dayang dan sepupumu? Hah? Bukan, justru aku. Justru apa? Justru aku merasa apa kita nggak berlebihan dengan emas-emas ini. Sampai ayah meminta hujan emas. Maaf ya, Pak Umi. Ayah telat lewat 1 menit 45 detik. Oh ya, maaf juga. Ayah kalau bisa ikut ke rumah dukun. Saya laki ayah nggak bolehin. Katanya kalau ke rumah dukun itu musik. Musrik. Musik mana yang begini nih? Gitar. Iya, maksudnya musrik. Ya, bagaimana kalau Babe ngelarang? Ya udah dah ikutin aja deh, Pok. Yaudah, kita mau pamit dulu deh ya. Iya, nggak apa-apa deh, nggak apa-apa. Iya. Assalamualaikum. Salam. Salam. Bang Dapel kemana sih? Datang datang. Dapel kenapa? Dapel itu panggilan kesayangan aku. Kalau kepanggilan sayangan aku. Wah, siapa lo? Dapel, lu ngagetin sih lu. Lo pada ninggalin gue bagaimana sih? Orang lu kita tungguin kagak nongol. Ya per kita udah janjiannya pas di pertigaan hutan kayu. Salah, salah. Pertigaan hutan sini, pertigaan hutan kayu mah deket Rawamangun, Jakarta Timur. Ngapain sono lu? Makanya lo ngomongin jelas dong. Lu kalau telat minta maaf, bukannya ada alasan. Dap, Dap, kenapa Dap? Sorry. Dap, kenapa Dap? Dap, kenapa Dap? Dap, Umi kenapa ya ada kejar-kejar ya? Ya mungkin karena bajunya kuning hitam kayak ratu lebah. Aduh, mana lagi tuh si Dapel sama si Bowo? Main kabur aja ya. Manajer kan aye. Dikira ratu lebah kali aye. Pakai baju kuning hitam begini. Rumah tuh dukun tuh. Huh, kagak sadar aye. Lari cepet-cepet. Tahu-tahu dia nyampe rumah dukun. Kayak kenal sama itu orang. Oh, Dapel sama Bowo. Lagi ngopi-ngopi. Samperin. Bagus lo, hah? Bagus lo. Gue dikejar-kejar sampai tahun sampai nyusruk ke semak-semak. Lo enakan berdua, ah ngopi. Jangan marah-marah. Gak enak apa dukun. Maaf Pak Dukun, emosi. Lu tadi dicariin kagak ada. Taunya kita larian ke tempat dukun nih. Pak Dukun, Bapak kan dukun sakti nih. Iyalah, saya. Apa ada gitu jimat biar dagangan kita laku gitu laris. Ayo kan dagang kebaya nih, Dapel dagang kredit panci, Bang Bowo dagang kerak telur gitu. Mau dagangannya habis? Oh, Lu dagang es batu, laku kagak laku tiap sore pasti habis. air itu Pak. Yang penting kan habis. Ya, ayah gak jadi beli gado-gadonya, takut ada formalinnya. Udah sana. Makanya Nyak, jangan jualan gado-gado. Mendingan jualan batu mulia. Nih, batu ulekannya ada. Batunya banyak, mulianya yang belum tentu. Ada-ada aja lu, Bang. Masa Nyak disuruh jual batu mulia sih? Daripada ayah suruh jual batu ginjal. Ayo, gimana lu? Kata. Terus. Ayam. Bukan. Agak mau itu break dance. Menggigau, menggigil. Masuk angin, Umi. Masuk angin. Makanya kalau kagak mau masuk angin, dada lo tulis. Apa? Kagak ada orang. Lah, di dada ditulis kagak ada orang, apa hubungannya? Lah, biar angin dibaca. Kagak ada orang nih, ngapain gua masuk? Sini gua kelokin aja deh lo. Jangan. Panggilin itu dong. Telepon, telepon, telepon. Ah, tukang pijat. Lah. Nih, lu nggak salah nih. Nih, jangan-jangan nih salah pijat ntar nih begini. Oh, sembarangan lo. Oh iya. Asisten. Iya, Bang. Pijat, pijat. Hah? Ini gue pijat. Pijat, pijat, pijat. Iya. Nih, nih, tuh. Iya. Nih, ini nih. Ah. Terus mana lagi? Mana ceritanya? Nih gini aja nih sekalian nih. Ketebalik kan ayah yang pegel. Gimana sih? Oh, lo pegal. Eh bukan nih, ini orangnya. Iya. Lu dah, lu. Nah, itu pijit tuh. Ah, enak lo. Yang ini nih. Hah? Nih. Merah kan muka lo kekerokin. Terus aja, terus. Yang ini. Ini beda nih. Ngapa ini? Angin ini bukan angin biasa nih. Angin apa? Angin puyuh. Jadi, ayo bikinin kopi dulu yang ke dalam ya. Lu tunggu sini buat dia sekalian. Iya, iya. Ngopi ya. Sama singkong. Iya, iya. Bentar, bentar, bentar. Aduh, Ah. enak. Oh. Oh. Dia udah tidur netizen. Waduh. Hei. Di mana ya orangnya? Orangnya di mana? Oh iya. Oh ini dia. Woi netizen. Belum dia bangun, kita nonton dulu. Lenong legenda yang ini nih. Hey. Maksudnya kita tuh kesini minta jimat gitu Pak, penglaris biar dagangan kita laku. Jimat. Oh, oh. Kayak yang main ya, seru banget ya. Bukan, itu mah jebot. Oh, jimat itu ya? Oh, jimat. Oke, saya kasih. Mantra, mau mantra. Gimana tuh? Kamu nih, mantranya beda-beda nih. Kamu dengerin nih. Ya, ya. Glodok, glodok, akhirnya hujan. Luduk-luduk, akhirnya hujan. Kulit gue buduk, muka gue kayak wajan. Kulit gue buduk, muka gue kayak wajan. Bagus. Kamu, dengerin nih. Ban pis terse, ban pis terse. Dan pis tasir. Badan gue tipis kayak daster ITC. Bagus. Lo jangan ketawa-ketawa lo. Mau laku nggak lo? Mau, mau. Bandung lemat, Bandung lemat. Bandung lemat, Bandung lemat. Lobang hidung gue dalam amat. Lobang hidung gue dalam amat. Bagus. Itu mantra beda-beda. Tiap hari lu baru bangun, siang, sore, lu praktekin. Insya Allah Bisa laku. dikira orang gila lu. Lu datang di saat yang tidak tepat. Lu datang di saat gua udah mau berhenti jadi dukun. Lah, jadi kita kesini kagak dapet jimat ini. Nggak ada jimat-jimatan, lu ikhtiar tiap hari. Wah, gidung dagangan air.